Haluu, tamassi. Aasaanerani maani illoqarfitsinniit aallakaatitassiaq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani katsorsaavik pilersinneqartussanngorpoq, tassa katsorsaasut marluk suleqatigiillutik tamanna piviusunngortittussanngoramikku. Ilanngutassiami allami Namminersorlutik Oqartussat kommunini assigiinngitsuni katsorsaaveqalernissaanut sulissutaat samminikuuarput, maannalu Qeqqata Kommuniani tamanna aamma piviusunngortussanngorpoq. Piukkussata immitsinnut aamma tassa ammaaniarpugut. Aamma una katsorsariaaserput Kalaallit Nunaat assigineqarnimmat, pigineqarnimmat. Eqqartortorujussuunikuugatsigu, ilumoorsorinnatigu nunatsinni katsorsartittussat tamarmik Nuummukartariaqassasut, uanga assersuutigalugu nammineerlunga katsorsartinnikuuvunga, taava katsorsartikkama meeqqakka nuliaralu qimattariaqarlugit Nuummut aallarlunga. Pissusissamisuursorinnginnakku, uanilu kommunitsinni peqareersoq, kommunitta, kommuninut allanut nassiussuinnarnera taanna uanga isumaqatiginnginnakku aamma GTU-p isumaqatiginngilaa. Gideon Lyberth Bo Martensenip peqatigalugu katsorsaavimmik pilersitsinialerput, eqqarsaallu taanna 2013-imi Boop katsorsaasutut ilinnialerusulluni GTU-t malittarinerani pinngorpoq. Illuatungaanilu Bo katsorsaasutut ilinnialermat GTU-p malinnaaffigisimavaa. Immitsinnut tapersersuaqatigiissuartartupilussuugatta taamaammat. Suliassat aallaavigalugit ikiortissanik pikkorissanik ujaasisarnikuugama. Taavalu maannakkut piffissanngorami. Atornerluisooqataasut. Katsorsaariaaseq Minnesota modelimik taaneqartartoq uku angutit marluk toqqammaviginerussavaat, taannalu periuseq nammineq atornerluisuusimanermiit aallaaveqarpoq. Assersuutigalugu, katsorsaasunngorsinnaanngilatit imeratuuneq misilissimanngikkukkit. Taava Minnesota modeli aallaavigalugu ingerlariaasillit tamarmik inimikkut isiginikuuaat imeratuuneq. Katsorsaanermilu periuseq taanna iluatsilluartartoq ilisimaneqarpoq. Immaqa taassuma aqqusaagaatut iusarsinnaasumik aqqusaagaqarpunga. Taava nalunngilara suna eqqartornerlugu katsorsaaninni nammineq misilinnikuuara. Aqqusaarnikuuakka annersaat immaqa. GTU-t ukiorpassuarni katsorsaasutut namminersortutut ingerlanikuuvoq, Boolu ukioq manna katsorsaasutut naammassilluni. Katsorsartittarnerit pisarialerujussuupput nunatsinni, una kisiat eqqarsaatiginagu aamma atornerluisunut katsorsaaneq, kisianni aamma imerajoqataasunut, ilaqutaasunut qanigisaasunut, atornerluisoqarfinni peroriartornikunut immaqalu ingerlanerluttukkormiuni, aamma atornerluisuinnaannginnamik ila imerajuttuunik nappaat una perorsaariaaserlu kingoruttagaavoq, taamaammat misigissutitigut arlaatigut nikeriarfeqanngikkutta, alloriarfeqanngikkutta, ikiorneqanngikkuttalu amerlanertigut meeqqagut uagut nammineq immaqa perorsarneqarnertituulli ingerlattussaassavarput perorsaariaaserput. Taamaammat atornerluisunut katsorsaanerit saniatigut familiebehandlingit inuttullu ineriartornerit GTU-ppullu aamma ingerlattassavaat. Atornerluisuinnaanngitsummi katsorsartinnissartik pisariaqartittarpaat. Atornerluiffiusumimi peroriartorsimagaanni atornerluisooqataagaannilu katsorsartinnissaq aamma pingaarpoq. Meeraanermi massakkut isertut assigiinngitsut ukiorpassuarni ulluinnarsiutitut isigilersorsimasat ulluinnarsiutitaanngitsut taakkua tappiiffigineqartaramik, taamaammat soorlu assersuutigalugu appariinnerliornerit, ajornartorsiuteqarusaarnerit, perorsaanermut ilisimasakinneq ilaalu ilanngullugit. Atornerluisut kisimik katsorsartikkuni taavalu immaqa ulluinnarminut uteqqikkuni allanngortoqarnikuunani nammineq kisimik allannguisuulluni taava atuinissamut utersaarnissaq qaninneqarsuussagami. Kisianni assersuutigalugu aapparisarlu nikeriaqatigiikkaanni tamarmik iliuuseqarunik taava ajunngitsumik ilorraap tungaanut ingerlalluarnissamut periarfissaq annertuserujussuassagami. Qanoruna ililluni. Gideon Lyberth Bo Martensenilu imigassamut katsorsartinnikuupput. Bo marloriarluni imigassap saniatigut aningaasanoorajunnermut katsorsartissimalluni. Tamanna Bomut imaannaasimanngilaq, qaatusimanissanilu sulissutigiuarpaa. AA-mi atuisuujuarpunga, uani ilinniarnerma nalaani Danmarkimi aamma AA-mi atuilluartuuvunga. Kisianni aamma uanga kingumut qiviarniartarpara ilumut qanoruna ittuusunga uanga imertillunga. Uanga massakkut inuttut imminut iluarisimaartuuvunga. Inuunera nuannaraara assut, taamaattuaannarnikuunngilaq. Naluara oqassanerlunga utersaaqqinngisaannassaaq eqqarsaat taanna, kisianni aamma piviusuunaviannginnami. Massakkumut suli imerusussusera takkuteqqinnikuunngilaq Inuunera assorsuaq iluarisimaarakku. Soorunalimi inuunerinikuusara eqqarsaatigisarpara annerusumik minnerusumillu. GTU 1999-imi katsorsaasutut naammassivoq, ukiunilu taakkunani katsorsaasarnermini katsorsartinnikut nutaamik inuuneqalersarnerat takusarpaa. Ataatsimut isigalugu annertoorujussuarmik iluaqutigisarpaat. Inuppassuit ukiorpassuarni naapinnikuuakka katsorsarnikuullugit. Taava illoqarfinnut assigiinngitsut tikikkaangama aamma inuppassuit katsorsarnikuusakka naapittarpakka. Annertoorujussuarmik iluaqutigisaraat nalunaartarpara. Namminiinnaanngitsoq kisianni aamma ilaqutaasa. Atornerluisunngortartullu amerlanerpaat assigiimmik tunuliaquteqakkajuttarput. Meeraanermi innarligaasimaneq taavalu isumagineqarsimannginnaq, imminut inersimasunngornermi imminut suunngitsutut misigineq. Katsorsartereernerullu kingorna ataavartumik imminut suliarinissaq pisariaqarpoq. Taamaattumillu GTU Puullu katsorsaavik ammarpat katsorsartittoq katsorsarnikut allat peqatigalugit ukioq ataaseq suli attaveqarfigisassavaat. Katsorsartereeraannimi ullut nalinginnaasut aallarteqqippata nakkaqqissinnaaneq eqqarsaatigalugu oqaloqatigiinnerit naapittarnerillu pisariaqartarmata. Taassuma kingorna ataavartumik inuup nammineq soorunalimi aalajangissavaa qanoq atortigerusussanerlugu, kisianni aap assersuutigalugu AA-qarpoq, ACA-qarpoq, ila assigiinngitsunik ornitassaqarpoq, periarfissaasut inuup alloriarnissaanut ikiorsiissutit. Atornerluineq qaangerniaraanni kisimiilluni qaangeruminaatsissuaq. Kisianni atornerluisoqatigisimasanik naapittariaqarluni soorlu AA-kkut, taavalu tapihanninngikkut. Imminut nukittorsaqatigiilluni. Taavalu imminut assigiinngitsunik sakkunik ulluinnarni inuuniarnermut tunngasumik oqinnerulernissaanut naapittariaqarluni qaangeruminarnerugami. Periuserineqartussarlu aamma inissereerpoq. Assersuutigalugu soorlu Maniitsumi holdit marluuppata katsorsagassat. Taava GTU-p tigussanngilaat tulleriillugit. Ataatsikkut ingerlatissavagut, uanga Maniitsumukassaanga. Ingerlaqatigiinnissaq pingaartipparput. Katsorsaavissallu aallartinnissaa tullinnguutiinnalerpoq. Aallartilluarnissarput qilanaareqaara, nalunngilara pisariaqartoq, naatsumik taama oqarsinnaavunga. Katsorsaavittaassaq septembarip aallartinnerata missaanniit atulersinneqassaaq. Katsorsaasut kommunimut neqeroorusiortassapput attartorneqarsinnaasarumaarlutillu. Ukiamullu suliassaqarlualereersimapput. Katsorsaavissaq ingerlallualereerpat sineriak aamma tikinneqartalissasoq takorloorneqarpoq, nunaqarfinnilu najugallit aamma periarfissaqartinneqarput. Katsorsaavimmik ammaasussat neriuutigaat siunissami sumiiffinni assigiinngitsuni katsorsaaviit amerliumaartut innuttaasut taamaasillutik namminneq toqqaanerusalerniassammata. Ilinniarnertuunngornerit nasartaarnerillu pileruttorput, maanilu Sisimiuni GUX-imi ilinniartut inaarutaasumik misilitseqattaarnerat ingerlaleruttorpoq, misilitsilersorlu naapipparput. Ukiut pingasut atuareerluni kiisami misilitsinneq kingulleq minutsialunnguit qaangiuppata misilitsissutigiinnaleqaa. Pissangavunga assut. Misilitsinnissaq una nuannarisorujussuugakku. Taava angusuffiginiarnissaa, qaffasilaarnissaa neriuutigeqaara. Mutti Motzfeldt misilitseqattaarnermini angusarissaarpoq, taamaalillunilu nasartaarnissani qulakkeereerlugu, unalu misilitsinnissaq kingulleq teknikkimi misilitsissutaassaaq. Piareersimavunga, oqaasissakka suli eqqarsaatigillattaavakka. Ippassaq piareersarnikuugatta taama PowerPointiliornikooriaratta. Taava oqaluuserisassagut pingaarnerit mininnikuusagut rapportip tungaatigut taakku saqqummiussagakka. Ernumavallaanngilatit? Jo, kisianni ernumassutiginngilara tumpernissaq. Muttillu atuarnini kingumut qiviaruniuk naammagisimaarpaa. Ajunngilaq, kisianni eqiasullattaarnikuunerma aamma. Taavalu ajunngitsumik ingerlanikuuvoq. Puigunaatsullu marluupput. Aallarteqqaarneq taavalu festilimanna. Tassami nalunaaqutaq ullup qeqqartoq Mutti iseqqusaavoq. Akunnerullu affaa misilitsinneq ingerlassaaq, GUX-imilu rektori uani piffissami nuannaaqataavoq. Det er jo altid en rar tid, når vores studenter, de begynder at blive færdige. Ilinniartuutigut naammasseqatileraangamik nuannertuaannarpoq, tassami uagut aamma sulissutigisimasatta inerneri tassuuna takusaratsigit. Atuarneq manissuinnarmik ingerlaneq ajortoq nalunngilarput, uanili piffissami paasitinneqaqqittarpugut ilinniartut peqatigalugit suliagut ajunngilluinnartuusut. Poul Jensenillu immikkut aamma nuannaarutigisarpaa atuartuutiginikuusani ilinniaqqiffinnut allanut ingerlaqqissimagaangata. Når de bliver færdige. Assersuutigalugu timmisartumut ikigaanni paasillugulu sunaaffa maani atuartuutiginikuusaq aquttorilerlugu neriunnaannartarpoq rektoritut aamma pissusigissaarsimalluni ilami timmisartornerlutseqinagaminga. Ukioq mannalu misilitsinnerni karakterit tunniunneqareersut ataatsimut isigalugit qaffasipput, Poul Jensenillu immikkut eqqaarusutaasa ilagaat tuluttut misilitsinnerit taakkumi ukioq manna ingerlalluaqaat. Jeg tror, der er otte ud af, jeg kan ikke huske, det er 14. Eqqaamasakka malillugit misilitsittut 14-it akornanni arfineq-pingasut karakteri 10 imaluunniit 12 pissarsiarisimavaat, tamannalu pitsanngoriaataangaatsiarpoq. Matematikkimi aamma tusarluaqattaarpunga, ukiut siulii assigalugit karakterit qaffasittarput, tassa atuarfitta fagi taanna nukittuffigisaramiuk. Soorunami ilaqarput immaqa tamaviaarnerulaarsimagaluaruni karakterigissaarnerusimassagaluartunik, kisianni tassa misilitsinnerit taamaapput. Mutsimut uteqqilaariarutta akunnerup affaa qaangiummat teknikkimi misilitsereerluni anillappoq. Qanoq ingerlavit? Ajunngitsorujuk, apeqqutaa ajunngillat. Kisianni pissanganarpoq. Kingunninngualu karakterini paasissallugu iseqquneqaqqippoq. Anillapporlu ilinniarnertooq nuannaaqisoq. 7. Nasassaalu atuaqataaniit nasartaareersumiit atitinneqarpoq. Mutsilu atuaqatimi ilai nasartaareersut peqatigalugit GUX-imi ilinniarnertuutut taasinnaanngorpoq. Mutsi, siullermik pilluarit. Qujan. Qanoq misigisimavit? Nuann'. 7 paariinnarniarlugu 7. Torrak, pilluaqqiuk. Qujan. Nu glæder vi os til, de alle sammen bliver færdige, og Qilanaariinnalerparput tamarmik naammassinissaat, pisarnertullu bussinikaajallaasaqattaarnissaat naggataanilu soraarummeernissaat. Mutsillu ilinniarfimmut sumut ingerlariaqqissanerluni suli aalajanginngilaa. Suli pilersaaruteqanngilanga, ukioq ataaseq suleqqaarniarpunga. Taava ukioq ataaseq sulereeruma paasissaaq. Atuakatalaarpit? Aap. Misilitsinnerit juunip 24-ata tungaanut ingerlassapput, GUX-imilu ilinniartut juunip 28-ani Sisimiut timersortarfianni naggataartinneqassapput. Aasalernera kiisami malunnarsileqaaq, silami kiatsittalerpoq. Aasaraangat Sisimiuni naluttarfik juunip aallaqqaataaniit aggustip naanissaata tungaanut ammatinneqartarpoq, ammareeramilu atorluarneqalereerpoq. Seqinnarilluni kialaannguartoq Minngortuunnguup Atuarfianeersut 8. A-mi atuartut naluttarfimmeerujoorput. Nuann'. Luksus. Luksus. Ajunngeqaaq. Nuanneqaaq. Kaa nuann'. Nuannertarpoq ima. Qanoq, qanoq oqassanerpa? Nuannertorujorujorujorujo. Suliaqarnani. Luksus. Periarfissatsialaavoq atuartunut. Takusinnaavasi qanoq imminut iluaralutik nuannisarlutik ataatsimoorlutillu nuannisaqatigiittut. Nansymik ateqarpunga, Nansy Wistein. Maani naluttarfimmi livredderitut sulivunga. Uanga ateqarpunga Natalia Hansen. Maani livredderiuvunga. Nancy Natalialu naluttarfimmi aasaanerani sulipput. Naluttarfimmilu suliniaraanni ikiueqqaarnermut annaassiniarnermullu pikkorissartoqaqqaartarpoq. Kursusernitsinni sungiusarpugut qanoq annaassiniassanerluta. Ullueqqata tungaanut kursusertarpugut kommunimi. Taava ataatsinut maanngartarpugut tassami trænerluta. Annaassiniartuusaarluta assigiinngitsullu misilerartarpagut. Sakkortunaalaarpara uanga misilitsikkatta. Halvanden minutsi sisamariarlugu una uninngivilluta. Taavalu eqqissilluta arfineq-pingasoriarluta. Taavalu annanniarlugu inngooq inuusassuaq. Taavalu maakaqarpugut, taanna maakarput ipisuusaarpoq, taava annanniassavara. Taamatut ingerlavoq. Sillimajuarnissarlumi pingaaruteqarpoq. Atuartut ilaat Vivi ikiortariaqalertuusaartillugu qanoq annaassiniartoqartarnersoq Nataliap takutippaa. Naluttarfik ullut 14-inngulersut matuma siorna ammarmalli uippallertoorlutik ikiortariaqalersut qaqinneqartarsimapput. Misileqqaarakku, qangami ammaqqammersoq taamatut uippallertoqartoq pissangalaarpunga. Kisianni aappassaani misilikkakku ajunnginneruvoq soorlu imatut pissangavallaanngilaq. Ikiortariaqalersut tassaanerusarsimapput meeqqat mikinerit. Nalusaramikkit qanoq ila naluttarnersut taavalu susarnersut ilai. Taava ilai puttaqquteqaraluarlutik, qanoq pissittarput. Taava uippallersinnaasarlutik. Taava uagut pissiffigisassavagut imaluunniit tassa eqqissisimanissaa anguniarlugu iliuuseqartassaagut. Sulileqqaarama ulloq siulleq nukappiaraq ataaseq aamma ipingajakkami annallugulu. Tassani uippallingajappit? Naa, imatorsuunngitsoq. Kisianni pissanganarpoq. Taamatut annaassilluni. Nalunnguarianillu inoqalaartuaannaavimmat sulisut sillimajuartarput. Amerlagaangami ingammik sulisut marluk maaniittarput tassa nakkutiginnillutik. Ataaseq nalussinnaavoq, taava ataaseq marlulluunniit nalussinnaapput nakkutigalugit. Suu, taava ataaseq pikaniittuaannassaaq. Naluttarfimmi atuisarneq aaqqissugaasarpoq. Atuartut arfineq-pingasuniit marluk tungaanut atortarpaat. Taava marlunninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut Sisimiormiut atorsinnaavaat. Tamatta. Atuartut ferialerpata, ullueqqaniit tamanut ammajuaannalissaaq. Taava tassanngaanniit imaattoq, qanormaa. Peqatigiiffiit, meeqqeriviit, innarluutillit, utoqqaat allallu, saaffiginninnikut qanoq naluttarsinnaallutik. Naluttarfik unnukkut arfineq-pingasut tungaanut ammasarpoq sulisuilu qulingiluat tungaanoortarlutik. Wc-aseqqaartarpagut uffarfiit. Taavalu una salillugu, klorimik kuillugu. Taavalu matullugulu. Torersumillu qimallugu. Taava aamma aqaguani suliartortut nutaat aamma salissavaat. Sioqqaaniasarami. Meeqqat nalukiartarniarutsigit nuannertorujussuuvoq. Aamma inuusuttuaqqat palernartorujussuuvoq. Palersariartortarniarutsigit. Nuanneqaaq. Aasaanerani imaq angallavigineqarlualertarpoq aammali allaanerulaartumik misigisassarsiorfigineqartarluni. Snescootererfigineqarsinnaanersoq inuusuttut marluk misilimmassuk Sisimiuni ussatigineqarlualaavippoq. Arfininngornermi juunip sisamaani ualikkut Sisimiut avannaatungaani Saqqaanut ikaartarfimmi inuppaalussuaqalermat alapernaalerluta paasivarput imaatigut snescootertoqarniartoq inuit isiginnaarniaraat. Snescooteri imaatigoortuut tusaqqaarlugu uppernaakkaluarpoq, umiatsiaaqqalli arlalissuit inuttaqarlutik utaqqiseqarpasillutillu Kangerluarsunnguami takussaammata asuliinnartoqarsimagunanngilaq. Aarillumi taaka Kangerluarsunnguup qinnguani piareersartoqartoq ersippoq. Imaatigut snescootererniartoq Kangerluarsunnguup qinnguaniit aallariarluni Saqqaata kitaatunngikannianut siorarsuarnut ingerlaarniartoq paasivarput, katillugit kilometerit sisamangajalluinnaat. Nalunaaqutaq sisamat qaangilaaraa aarimmi aallaqaaq sukkatseriivilluni arriinnerussagaluarunimi snescooteri kivissaaq. Qanillilluinnarnerani takusinnaalerparput kisimiinngitsoq usiagaqarpormi. Ikaartarfik qanillimmassuk pissanganarsileraluarpoq tingallallattaalermata. Kangerluarsunnguamiimmi umiarsualiveqarfimmut anillagiaani maliarsoqarneruvoq. Ukulu anillakaakkamik tingallattarniarlutillu sukkaqalutik ingerlaarujoramik tammeriataarnissaat ernumanaasakkaluarpoq. Apuuffiginiagartik siorarsuit qanilliartoramikku puttaqut takisuumik allunaasaliaq peeraat kalikalaaleeraallu takutsiarneqarsinnaavoq. Snescooterimi kivissagaluarpat puttaqutip snescooterip sumiinnera nalunaarsimasussaavaa. Siorarsuit tungaanut tarriinnaqaat ingerlaarluaqigamillu qularnanngitsumik sissamut majorassimassasut ilimagiinnarsinnaavarput. Siorarsuarnut alakkaakkatut takuagut apuulluarsimasut sissamummi majoralluarsimasorujussuupput, inuusuttorpaalussuillu apuussoreersimapput. Snescooterertuupput Annguaq Josefsen aquttuulluni kammalaataalu Aputsiaq Lennert usiartilluni. Annguaq Josefsenip aqqut taannarpiaq siorna juuni aallartisimalaartoq snescootererfigalugu misilikkaluarpaa umiarsualiviullu avataatungaanut killillunilu uniinnartariaqarsimalluni snescooterilu kivilluni. Taamani snescooteri kivisimasoq pillugu internetsimi inuit oqallinneranni mingutsitsissanerarlugu uparuartorneqarpoq. Snescooterertartunilli taamani aamma erseqqissarneqarpoq snescooteri kingornatigut qaqinneqarsimasoq. Taava napasaalerattarimmi kisianni naamani. Annguuqqap misileeqqinnermini snescooteri kivisittuussagaluaruniuk sillimareersimavoq puttaqussuaq takingaatsiartumik allunaasalersimagamiuk. Taamaaliornikkummi snescooteri kivigaluarpat sumiissusersiuminarnerussaaq. Nerilaarluta, qallerilaarluta uteqqiga. Qatsuumippat. Siorarsuarniilereerlutik aamma Kangerluarsunnguup qinnguanut uteqqinniarlutik pilerisaatilerugaluarput imarli aalavallaarmat sunngiinnarsimarpasipput. Annguaq Josefsenilli iluatsikkusutani iluatseqaa. Imaatigullu snescooterimik ingerlaarneq 4 kilometerit missaanni isorartussusilik 3 minutsit 30 sekundillu missaanni usiagaqarluni ingerlaarpaa. Naggasiutigissavagut meeqqat ullorsiortut. Juunip aallaqqaataa meeqqat ullorisaraat nalunngilarput. Ullorlu taanna nalinginnaasumik suliffiummat meeqqat ulluat juunip sisamaani Sisimiuni pisarnertut malunnartinneqarpoq. Meeqqallu nuannisarnerat oqaasertalinngikkaluarlugit takusaqarfigilaassavagut. Sinerissamiit aasaanerani uninngasussaammat aallakaatitaq manna Sisimiuninngaanniit kingulliugallarpoq. Aggustillu naalernerani aallakaatitsilluta aallarteqqikkumaarpugut, tungaanut aasarsiorluarisi.